Guys, e get one video wey I wan show una. Una dey see this guy wey una dey see so for field, wey dey run up and down so, my people. This thing happen in France today, guys. This thing happen in park where children for dey play, my people. No be small thing. This guy is from Sweden, and I think this guy went to France to seek an asylum, my people. And France government reject the asylum. Una no see wetin this guy do. This guy wey una see wey dey run so, this guy decide to leave remarkable something in France, and this guy enter park where children dey play this morning, my people. This guy begin to dey chook chook children, mothers, anybody wey e see, my people. Una see say this guy now dey run up and down, and that man so dey pursue am, and that man sef, e wan still chook that man. Una see wetin dey happen? Abeg, this one now, no talk say e no concern you, no talk say no be my state, no be my country. Abeg, any mother wey decide to carry children go park or playground, abeg, make una dey put eye for una children. Make una no dey leave una children make e just dey waka anyhow, dey waka on their own. I dey see some children, maybe you go to park or playing ground, the children just dey waka on their own, their mother go just dey do their own. The pikin wey you carry come out, you no go put eye, you no go know where e go. My people, abeg, this thing wey happen so, na abroad e for happen. No talk say na abroad I dey, nothing dey happen. Anything can happen. My people, abeg, this one na big lesson to everybody. If you know say you no fit follow your children go park, tell the pikin say make e enter inside house. No just tell your pikin say go to playground, go park, go play, and later come back. Abeg, na wetin you see na you fit deny for. Imagine say these children wey go park now, go play on their own, say their parents no dey there, wetin for be their fate? Wetin for happen to these kids today? My people, una see say as this boy dey run up and down, this boy wan make sure say e kpai people before e comot for France, because of say they no grant this boy asylum. Na this boy enter park, begin to dey kpai people. Una see wetin dey do. If na white now, small time they go tell you say e head no correct. But if something happen to black, they fit deny say the boy head no correct, na make am do that thing. Abeg, make everybody dey careful. Anywhere you dey, carry your pikin come out, dey watch your pikin closely. Dey follow. If your pikin dey run, run follow am. If you know say you no fit run, make una come out sit down for one place. If na gist o, or una play together finish, una go back home. Make una no dey send only una pikin make e go park or make e go playground, make e go play, because you don't know who is who. This world wey we dey live so, people no dey happy. Some people no get joy. Shey una see this boy so, e dey run up and down, e dey kpai people, e dey chook chook people. Okay, if you see this one for road now, you go think say na better person. You no go know say e get something for hand or e get something for back wey e take dey destroy people dey go. This thing wey happen for France so, e can happen in anywhere. Abeg, my people, make una dey watch una children. If una carry dem go park, anywhere una carry dem go, playground, make una dey watch dem. Make una make sure say una share this video so that make people still learn from this one. No talk say e no concern you o. No talk say no be my state e for happen. After all, I'm not in France. Abeg, nobody know tomorrow. Nobody know wetin wan happen next. I no pray for bad thing, but make everybody, make we dey careful. Make we, anywhere we go with children, you know say children dey run up and down. Make we make sure say we dey use eye take dey follow them. Imagine these children, only these kids, na they go that place now. Wetin for be their parents' fate? Wetin their parents for hear now say e happen to them? Una see why e be say I dey talk just now say make everybody dey follow their children go park. If you know say you no fit follow them, tell them say make they stay inside house. Because una know say if they go school, they go go dey ask them for there say una no go park, una no go playground, una no go run, una no go do this one. Una understand? Because all those oyibo people, they still dey contribute for wetin still dey happen. E go come be like say na they come even help you born the pikin. They come dey ask them for school. Your mama carry you go playground, where una go for holiday, which playground una go, which restaurant una go. Abeg, make we still dey use our sense. E no mean say na their country we dey, meaning we go come dey lose guard. Make we dey use our sense, my people. Abeg, if una know say una like this message wey I pass so, make una follow my page. This page na Tom Lati. My backup page na Omo Edo Aproko Gist. Guys, please share this video so that people will see this video and they will learn from it. And click the following page so that you can follow me. Share this video, guys. Thank you so much for being here. See you for the next video, guys. Bye bye.